Morning ndine Jackie. The Macheza ake to sad note eti. Very very sad note. Ndi update kunkhani ya imfa kapena nditi kuphedwa kwa Agnes Katengeza. Ngati mukumbukira Agnes anaphedwa pa 24 September chaka chomwe chino. Eti and inali 4 days after kuphedwa kwa Alan Whittaker. And anthu tinachita mantha kwambiri chimene kuti kuchitika chani kuti serial killer chifukwa choti zinthu zake zinayenda mofanana kunena kuti Alan Whittaker anapezeka mgalimoto, Agnes anakapezeka mgalimoto. Update kutoka ku polisi kusonyeza kunena kuti chani amugwira munthu amene ali partly responsible and woopsa kwambiri mponera kuti munthu wacheyo amene wagwidwayo nkukhala mchimwene wake. Chichimwene chake sichikumveka bwino chifukwa kunena kuti a brother from another family. Edi koma munthu huyo Amos akutizaka Amos Katengeza pasani mwa usofanana amakhala naye pakhomo amamusunga pakhomo. Anali mwana si mwana ndi wankulu koma anali munthu utasungidwa pakhomo. Agnes ipo edi ndi amugwira pomugwirapo ampeza ndi katundu wa Agnes iyo chifukwa kuti pa nthawi imene anaphedwa Agnes Katengeza katundu wake anatani anasowa. Katundu wake ndampanga list ya baba amene anatani anasowa kuphatikizapo ngati ma cosmetics zinthu zoti amagulitsa mapanga ma business. Agnes amagwira ntchito ku banki ku Reserve Bank komanso amapanga mahaso on the side kufuna kuonjezera ndalama mwazizi white nde apezeka kuna kuti apolisi atapezeka kuti nthawi imene ijayi munthu waphedwa tonse dzidzidzi kuchitika chani tuchita mantha tikutani apolisi anapitiriza kafukufuku wapo. Ndi apapa mukamandiona ndikuyang'ana pansi ndikuyang'ana iPad chifukwa choti ndikufuna kunena kuti zomwe ndikuyankhula ndondomeko wake ukhale weni eti bwino mmene zinthu zatani zayendera ngati atulusa ripoti mmene zinthu zayendera ndipo akuti adayamba kufufuza apolisiwo anayamba kuyang'ana katundu wa Agnes amene anasowa nde mmodzi mwa zinthu zomwe zinasowa inali phone eti nde phone iyo anayichita trace ku Blantyre. Apolisi ananyamuka kupita Blantyre komweko phone iyo anakaipeza ndi munthu akuti phone technician anali ndi phone iyo anamufunsa kunena kuti phone iyi bwanji munthu uja bwebwe mpamene amachula ndani Amos komanso munthu anapezeka so ndi katundu wina osati phone yokhayo anampeza so ndi iPad nde anafufuza anapeza kunena kuti anamutchula Amos uja. Anthu kudabwa Amos apolisi ati Amos mesa ndamene anabwera kuzachita report kunena kuti ndani Agnes wasowa mbali wanga wasowa sakubwera kuti anthu azikatani azikamfufuza mpaka na kumpeza pachani kumpeza ali mgalimoto yake amutsekera mgalimoto mwake amupha pa gateway mall. Eti koma amene anapanga report anali ndani anali Amos imwe. Nde apolisi anayamba kumusakasaka Amos uja nanga dzina lake labwerapo pa nkhani yopsa ngati mne anampeza Amos uja kuti ku market ku Blantyre market koma adamugwira anampeza nthawi mwa amugwirayo nkumpeza so ndi katunduso wa Agnes mmene mukuonera zinthu zitakeza eti mafuta ma cosmetics majani ndi anamufunsa koma nanga munthu achita kugwidwa ngamba choncho athawira kutiko anamakuti cha anavomera kuti ndinatenga mbali pakupha ndani pakupha mchemwali wanga Agnes Katengeza. Chitisa mantha kuzizidwisa nthupi anthu opsa anthu achabe kodi so anthu aziopa kusunga abale yawo chifukwa panali iPhone 13 yomwe amayifunafuna so eti nangasi anthu amafuna apolisi amafuna kuchita trace kuti aone zomwe zili mu phone imo kuti aone kuti angachite link kuti anthu ake ndi ndani ngati pali connection ina iliyonse kuti wina wake mwina amamuopseza mwazizi wazoterozo koma ngati technician uja anafufuta mu chilichonse mu phone imo olumwa iPad muja anachita wipe out obviously amafuna kugulitsa ngona amachosa mu details onse andani Agnes nde adafufuza kunena kuti iPhone 13 yomwe amayifunafuna ili kuti inapezeka kuti inagulisidwa pa mtengo wa 500,000 ili ku Mozambique. Eti koma kuti ukhangata achita retrieve nayonso apolisi sakusewera apolisi akuita ntchito eti nde iye kufotokoza ananena kuti anthu anandituma anali ndi gulu lake ali ndi anthu amene anamuuza kuti apange zimenezo ndipo zitachitika mwaona CCTV video taona CCTV video munthu achita kuoneka galimoto yadutsa ikupita ku gateway mall mugalimotomo muli thupi la mchemwali wakeyo amupha ali menemo ali ndi anthu enaso Amos uja wakamutampa galimoto icho wakaitampa pa gateway mall akubwerera awakuyenda iye wavala trouser la white akubwerera bwino ngati kuti sanaphe munthu ngati kuti sanachite chiwembuyi almost like kumene akupitako akadya akamwa akhuta basi zabwino ngati kuti anthu opsa kwambiri anthu achabechabe
kubwerera kuyenda bwino ngati kuti sana chite chiwembu basi kunyamuka kukachita report after pamene kunena kuti munthu wadani wasowa, knowing exactly zomwe wapanga, knowing kunena kuti ndatani ndapanga anthu chiwembu. Ndi akuti as a reward ada analipiridwa, malipiro ake ndi zomwe anambera ndani, anambera mchemwali wake. Katundu wese yogulitsayo mafoni yo ma iPad yo anali malipiro kunena kuti wadani wathandiza kupanga nawo chiwembucho. Ndepati ina akunena kuti katundu wina anamtumizira chibwezi chache ku Blantyre. Nde apopo chibwezi cha think singa chiloze chala kweni famwe na kuzokha kuti anangolandira katundu yo kungouzidwa kunena kuti eko katundu yitete kulisite pange business. Apo nkhani ndio nena kuti ali ndi anthu ena amene anagwira nawo ntchito. Anthu onena kuti akusonyeza kuti anali naye kai chifukwa Agnes yo amfuna kumpanga chiwembu koma amaso apompagira chiwembu. Ndi anatenga advantage of imfa ya Witika icha. Kunena kuti otenti ngopanga ngati kuti chani nzolingana, kunena kuti anthu akamatani akamafufuza nkhani azilimbana ndi anthu amene adani apha wazina kuti apanga ndi amodzi. Komanso uyu ndi Judas Iscariot nangasamugwirisa ntchito iye nkuvomeradi kupweteka mbali wake malipiro wake kukhala amene munthu akumudyetsa munthu akumuveka. Apapa ndetu ngodikira kuti tidziwe kuti mastermind ni ndani. When amene ali behind yo amene wamtuma uyu kuti akapange zimeso kozi ngati iye wachitidwa awadi kunena kuti watithandiza ndi kuti alipo wina. Ndetu funa pota apolisi akuchita ntchito yawo tingodikirira kuti timve kuti apeza sotani chifukwa zituluka ndithu. Munthu kuti waopsatu munthu waopsa. Mbale wake odya naye mbale imodzi omuveka ompatsa pogona enu munthu waopsa. Azikusonyeza sizitenga nthawi kuti amugwire munthuyu. Si apapa uyu amugwira Amosi ndi kuti Amosi khalekale aulula amene anamtumawo komanso akuoneka kuti katundu amene anali nayo amamuvuta kugulitsa kwake. Ngona mangoti wapereka kwawo kuti anthu amutani anthu amugulitsire kuzunzika naye katundu wa magazi, katundu wa mwazi, katundu odali stained by the blood of his own sister, munthu woyipa, munthu wachabe. Ndazi mjesa panonda ndazi kakhalaku azimsamala nda izi zatheratu izi zagwera palibe tuzinzoyipa palibe chinsisi padziko lapansi nditu zimatani zimakugwera. Akuna kuti amakanika kuyankhula kufotokoza bwino atamufunsa kunena kuti iPhone 13 anayipitisa kuti samafuna kunena koma ana adafufuza zinatenga kanthawi mpaka na polisi anapeza kuti waigulitsa kutiko waigulitsa ili ku Mozambique 500,000 kwachayo kudzera ma agent wina wake. Ndikuona ngati anthu amene wawanso amene akwatchula kuti ma agent wa machanchani amene amagwirizana naye kumatenga zinthu zake kumagulitsawa ndofunikanso kwaunikira bwino kuti ngati akudziwapo kanthu amene wawa chifukwa munthu mangopasidwa zinthu kumanena kuti gulitsa izi osadziwika kuti zikuchokera kutiko. Nde nkhani zake zachabechabe koma zimene zonse ndi zomwe zachitika kungoyamikaso apolisi kunena kuti agwira ntchito. Apolisi alibe mali zonse zokwanira koma apanga ntchito ndithu. Ndi zomvetsa chisoni kuti moyo wa munthu unapita munjira ya chabe ngati imene iyi kudzera mwa anthu amene amayenera kuwakhulupirira, anthu amene akuyenera kumuteteza ndi amene amutani athandiza anthu kuti amuvulaze. Nde I guess we can't wait to find out kunena kuti who else is behind this crime, who else is the mastermind, ndipo cholinga chake chinali chani. Iyeyo ndipo iweyo munthu ukagulise mbale wako ukagulise moyo wa mbale wako chifukwa cha cellular, chifukwa cha iPad, ma cosmetics. What is that compared to chikondi chomwe anamuonetsa, compared to chakudya chomwe amamudyetsa pogona pamene amampatsa. Ambuye ndo azitikhululukira atu. Zinthu zizi ndinene no maganizo anga mankhani. Maganizo anga ndonena kuti panali anthu amene anagwirizana kuti ampange chiwembu Agnes Katengeza. Nde samadziwa kuti angampange chiwembu bwanji. So anapanga approach munthu amene anavomera, amene anali pafupi, amene akanatha kuwathandiza kumpanga chiwembuyo. Ndipo munthu wake nkukakhala ndani Agnes Katengeza. Mbale wake amene akusungidwa pakhomopo, amene akudya nawo pakhomopo, amene akumudyesa pakhomopo, amene akumusamala akumpasa pogona pakhomopo, ndi amene anavomera kuti akakhale accomplice ophanje mwali wake. Nde ndikuona ngati anthu akoyamba samadziwa kuti angapange bwanji kuti chiwembu chiwapange. Ndi mmene pamachitika zachani za Alan Witika. Imfa ya Alan Witika anaphedwa pa 20 September ndikuyikidwa mgalimoto chankuka nkopezeka chonchi chaiti anthu aja anazindikira kuti tiyeni titani tipange copycat as a diversion kunena kuti tiyeni ngopanga zaoneke chimodzimodzi ziabalalisa anthu adziona ngati kuti amene apha Alan Witika ndi amenenso apha ndani akatengeza. Nkona anapanga zofanana. Ati pa 24 pacha kwapha I'm not sure kunena kuti how ana mupha Agnes Katengeza.
nkumwika mgalimoto chimodzimodzi mene anapangira Awitika ndikuitenga ndikukayika pochani poti ikapezeke cholinga anthu tichite mantha tidzizi zatani ndiye uyu opanda pacheyu Amos anauzidwa amene anamuuziramo plan yake kunena kuti iweyo ndio ukatani ukanene iweyo ndio ukakhale ukafotokoza kunena kuti munthu wasowa chifukwa ukapanda kunena iweyo munthu oti kukhala naye akudziwa akudabwa kuti fachani iweyo sukunena nakasi iweyo ndio amene ukhala naye iweyo ndio amene ukuyenda kuzindikira before anyone else kuti munthu wadani wasowa. Amos uchani nkupanga oblige nkupanga zomwe amutani amuuza ali nkumulipira kulipira kwake mafoni ma iPad katundu amene munthu ucha amaendera ukatani kugulitsa kunena kuti athandizire banja lake azidya pamene banja. So apa pamene ambuye akwirira ntchito mzimu wa munthu ndiwoopsa sungangopha munthu ndikupezeka kuti wathawa you get away with it ndikumuvulaza munthu like that. Mzimu wa munthu ndiwoopsa mzimu wake wayankhula kudzera mukatundu wake omwe ayichita trace to iPhone akaipeza and that was the beginning of chili chose kwamba kululika iya ine katundu anandipasa ndi wakuti iya ine katundu anandipasa wakuti zonse zichakubwerera mpaka nakugwera pandani pa Amos uja mwazi wa munthu umene. There's no way munthu ungapange zinthu ngazimene zo ndikuthawa kuchita get away mwazi wa munthu ndiwoopsa nde basi akayankhula basi tosefe panopo kumachita mantha nkumaganiza kunena kuti aphedwa ayamba ndi awo ayikidwa mkalimoto kenako sawa ayikidwa mkalimoto kumapanga ngati kuti chani chimodzimodzi kutenga fupa kuponyera uko galo azithamangira uko muzilo wira uko kuti basi anthu tosefe tidziyang'ana uko pamene ayine achewa aliduwa anthu oyipa kwambiri anthu oyipa nde agesi pamene pasala anamshuwa kunena kuti zidziwika nakasamugwira wavomera komano pamene patsala kuti tidzoti mastermind ndi ndani mwini wache wa oyipayo osewa nda oyipa chimodzimodzi palibe kusiyana koma who is the mastermind when amene wampanga anakonza plan ya chiwembu mpaka nakufika kupanga zimene kuti ndi ndani apopo ndeti dikirira ndipo tikudalira nakasi tikudziwa kunena kuti apolisi akuchita zomwe apolisi amachita ndipo akuchita ntchito yawo akupanga bwino ndithu. So we're just waiting timva. It's a very sad case, it's a very sad note kuti munthu moyo wake ukatayike munjira imeneyo akuti mfiti imalodza munthu amene akudyetsa yemweyo ndi amene akudyetsa daire ulibe kalikonse akukudyetsa ndi ukumulodza akudyetse ndani ma kumadabwaso kuti wayi munthu akukupasapo gona kupasa chakudya mwamupha ndi udzikakhala kutiko udzikadya chanino kodi ndeti tithawire kutiko anzathu tisakhulupirire abaleso anthu adzikanika usunga abale awo chifukwa cha zimene zikozi mapeto ake anthu azichita mantha kuti sono ndikansunga amene sadzandipanga chiwembu anthu unoti amene ukuyang'ana namo ukayikirana padziko pano chifukwa cha anthu oyipa ngati amene wawo sinkhani yabwino nkhani yoyipa kwambiri koma I just comment apolisi chifukwa cha ntchito yawo komanso mzimu wake Agnes upitirize kusa mutendere sinkhani yabwino yayi koma chilungamo chatani chadziwika ndipo anthu amene wawa ife tikuonerera timfa kunena kuti ziyathira bwanji munthu oyipa kwambiri. I hope anthu ngati alipo ena Amos Katengeza kunjako think twice it's not worth it. Sizitha bwino zidzatha chonje mudzayaluka tidzakuonani nonse don't do it, just live your life. Anthu tuti kukhala ndi adani athu padziko pano makhala limodzi kumadya limodzi mbalija kutema nsima kudya koma usadziwa kuti mzako uyu ndi mdani wako uyu akufunira zoyipa. Dziko letu siti bwino tenti zingopitiriza kupemphera chifukwa ziko mkwambiri.